Раҫҫейри «ТрансТехСервис» холдинг Чӑваш Енре пурӑнакансене савӑнтарма шутланӑ. Автомобильпе ҫӳреме юратакансем малашне «Шевроле Опель» дилер центрӗн ӗҫне пур енлӗн хаклама пултарӗҫ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри шоссе ҫинче 19-мӗш ҫуртри 2-мӗш корпус адреспа вырнаҫнӑ. Ҫавнашкал хальхи йышши автоцентрсем ку яхӑнччен Йошкар-Ола, Анат Кама, Ҫырчалли хулисенче ҫеҫ пулнӑ. Шупашкарти «Шевроле Опель» анлӑшӗ пысӑк. Пӗтӗмӗшле лаптӑк 2000 тӑваткал метра яхӑн. Пӑхмалли залра ретӗн-ретӗн лартнӑ автомобильсемпе паллашма пулать. «Шевроле Опельте» суту-илӳ ӗҫӗнчен пуҫласа сервисри пулӑшу ҫӑмӑллӑхӗсемпе туллин тивӗҫтерӗҫ. Эпир ТТС компанипе тахҫантанпах ӗҫлетпӗр. Вӑл пирӗн шанчӑклӑ, тӗрӗсленӗ партнер. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи пысӑк дилер шутланать. Вӗсем хӑйсен ӗҫ репутацине лайӑх енчен ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн дилер центрӗ тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн савӑнатпӑр, ҫавӑнпа кунта ҫӗннине уҫатпӑр. Раҫҫейре General Motors компанин автомобилӗсем чылайранпа. Халӑх вӗсене кӑмӑлпа туянать. Ҫавӑнпа суту-илӳ пасарӗнче вӗсем туянаслӑхӗпе 4-мӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта 8000 ытла автомобиль сутӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ «Шевроле Опель» дилер центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Хулара, ялта пурӑнакансем влаҫ органӗсене автоцентрсем уҫмалли пирки ыйту лартнине пӗлтерчӗ. Автомобиль туянма Хусана, Чулхулана, Мускава ҫӳресе тертленмелле пулмӗ. «ТрансТехСервис» компани республикӑра 400 ытла ӗҫ вырӑнне туса пани лайӑх пулӑм пулнине палӑртрӗ Михаил Васильевич. Под ваши аплодисменты, дамы и господа. Открытие автосалона «Опель». Шупашкарта пурӑнакансем «Шевроле Опель» автомобильсен хакне, вӗсен пахалӑхне танлаштарчӗҫ. Уйрӑмах Ҫурҫӗр Америкӑра анлӑ усӑ куракан Тахо тата Блейзертан хӑпма пӗлмерӗҫ. Тинех вӗсене Шупашкарта туянма пулать. Пӗрремӗш заказсем те пур. Эп машина «Шевроле» илесшӗн, Тахо модель. Аттене. Вӑл питӗ юратать ӑна. Фильмара вӗсене пӑхать, килӗшет ӑна. Чӑваш Ен экономики аталанса пынине кура «ТрансТехСервис» компани кунта дилер центрӗ уҫрӗ. «Шевроле Опель» автомобильсен хӑйсен хуҫисене тупасса шаннине пӗлтерчӗ «ТрансТехСервис» компанин директорсен канашӗн председателӗ Вячеслав Зубарев. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ дилер центрӗ уҫма палӑртнӑ. Ун чухне те тӑкаксӑрлӑх, хӑрушсӑрлӑх тата автомобильсен ҫӗнӗ сӑнӗ чи пӗлтерӗшли пулӗ.